Yé, sing kaos kaki, nak mula batis kang selem lenga. Méh, seken gelar sangu. Nengken ngelah bikul nang lép nih. Sing bikul. Apa? Nying, nying. Kau-kau nyi kéné dia. Né Panjul mangku nganggon lembu putih. Lembu putih. Nyi nganggon saang. Yén né ané cenik kéné, do apa ke kremasi? Apa di bawah? Teflon nganggon lebeng. Iraga monto Betara Guru tu. Kéngkén swadina swadarman titiang dadi nak bajang, dadi nak luh, pamanut nyentekin sesanan titiang dadi nak istri. Wénten upakara sakadi sapamangkin ané madan maukur. Jani teseri raga ngayah dadi uang jero, dadi panyeroan, dadi nak luh. Ngelah tiang adi abesik madan I Gék Centil. Dija kadén. Dadi pamedaké suba liu teka. Bepada madum-duman. Né tugas di perantengan, né tugas banten, né tugas jalan. Dija atin gelah né nan ayu né. Ayu. Sing masaut polon. Benjang iya kan teka, Bu, Surya anasné, Bu, nah. Yé, nak masalon busan nika magrinding, Bu, né. Ayu. Bébék dija ngelép. Rai. Iyang. Rai. Iyang. Ngapain kamu di sana itu dari tadi? Aku tungguin kamu di sini, kamu di sana duluan. Kan biasanya aku duluan. Ngapain kamu di sana? Aku dari tadi nungguin kamu lah. Jangan ya aku ditinggal-tinggalin ada Rai. Iya. Betul ya, pesuang ibu toh. Di mana pesuang, di sisi apa di tengah? Tu Aji, Tu Aji nak nu ngencah. Hati-hati aja Tu Aji ya, Tu Aji Bayu KW. Hati-hati kéngkén. Hati-hati. Lagu pop Bali Bayu KW, bokné lantang magelohan. Tuh baluung né lantang-lantang, tuh baluung cang demen né lantang-lantang. Oh, yén ayu demen né lantang-lantang, yén yang sing lantang-lantang. Mana né kéngkén? Ané bontok dawa. Apa bontok dawa? Ini maksud Rai ya bontok, apa bontok kan dawa? Sing, maksudnya ya bontok ya gedé gitu, maksudnya jangan jorok sekali kamu itu ya, nggak boleh kan jorok-jorok tahu. Nggak ada jorok-jorok, orang kamu yang duluan, aku dibilang jorok, nanti aku pesu kan, jangan aku digede-gedein, nanti kalau aku digedein malu, aku makin mulai, jangan aku digede-gedein kalau aku pesu ya. Eh, mau nak mulai nyén gedean. Sajan cangkem ayu badi sing ayu kéto, ah. Rai! Iyang. Sudah ramai penontonnya mau balik di sisi, sudah ramai penontonnya mau balik di sisi, sudah ramai penontonnya mau balik di sisi, mana Rai? Yé, luar biasa ngajak empat banjar tawang ayu, ah. Seken empat banjar? Yé, ngajak empat banjar, pamedekan ngajak 10, nak mabalik, ngajak 50, nak main kocok-kocokan. Rai! Iya. Eh, orang kali penontonnya tepuk tangan pada Rai. Tidak tepuk tangan penontonnya siapa su? Nah, sugra titiang ngajak semeton tiang sareng sami titiang minta tepuk tangannya nggih. Luar biasa, bajang-bajang sing tepuk tangan jejak ulung apéné. Rai. Iya. Ijan nak emosi malu nak ayu kalau gedé-gedé pesu, nak ayu kalau gedé-gedé pesu, nak ayu kalau gedé-gedé pesu. Kang Wang jani magending raga ngibur. Ayo, Abang Iboy. Iya, kita minta tepuk tangannya, bajang semeton tiang sareng sami nggih. Ayo, yuk. Kéngkén? Jangan nih gitu, nggak boleh kamu kasar-kasar. Terus saja, Ayu cingak, nak apa medek atau Ayu mara pangrauh teka. Di mana Bayu Kawé? Nih, ada. Mana Bayu Kawénya? Nu ngencah. Dija ngencah. Tuh di kamar mandi itu ada di situ gebyok. Dija ada kamar mandi. Yé, jangan salah, busan, busan cang ngencah. Ah, tinggalan ya, onyang mapintu ukir, mapintu gebyok, yén nak sing nawang gumi bringkit, gumi selat, ati ke kamar mandi itu magebyok. Ci ngaé-ngaé gén, Ci, pintu kamar mandi misi pintu gebyok. Dija ada. Nén malu, nén malu, nén malu. Kéngkén? Cén penonton né. Makané jaman jani dobes ajum, dobes gaya dadi jelema. Dadi gaya orang lain. Buka mata, buka kacamata, pang tepuk pamedek penonton. Ah, nggak mau. Malu aku. Adi bisa malu. Eh, nanti kalau dikelesin kacanya hilang, jegég Ayu nanti tahu. Ja sing ulian kacamata tuh nyené ngranang Ayu kuang jegég, kok. Saya gitu. Aé. Yang keles kacanya tetap jegég. Tetap jegég. Sekan. Tetap jegég. Benar ya? Benar. Iya, benar, Nak. Ah, sekan. Sayuwakti, Bu. Ah. Sing dadi kéto, né, né, né. Né, tuut-tuut, né, munyin Ayu ajak ibu tuh. Cén penonton. Makané buka malu kacamata, né. Kacanya buka. Iya. Beli ompong, yén Ayu buka kacamata, isinan apa, Yu? Biong. Dija biong, né? Di bungutnya. Oh, di bungut. Di keyboardnya, cén biong tadi. Ah, di keyboard isin biong. Biong. Tuh, aneh. Satu, dua, tiga. Biong. Eh, dua pegang keyboardnya. Dua, nyén sing nawang ompong keyboard. Eh, penontonnya kebalik. Demen aku lah, Rai. Nah, jangan ayo, Bapak. Wéh, Ratu Betara. Luung kan, luung kan, kamar, nah? Kéngkén? Ngigel misi mekos kaki, selem. Kén orang kos kaki. Tuh. Sing kos kaki tuh. Yé, nak mula selem, batis cang lemah. Metawang batis selem, ukur selem, nek masih angus, liwah sajan warnan batis tuh, muan nyi, ya. Yé, apa nganggo lulur, busan pelih nyemak lulur. Dia bisa pelih, ini kan betul, Rai, ya. Ah, tuh busan yang kan nyemak lulur. Au. Tas itu pelih yang nyemak. Kéngkén maksud ini bisa pelih-pelih kéngkén? Botolné, yén lulur botol kan botolné bundar. Eh, lulur botolné bundar. Apa lantang botolné? Apa tuh? Oli. Kéto caran Rai, eh. Benahin nak, eh, mapayas, eh, mapayas lima, eh. Ajak mau pang patuh, cara cangé kan patuh warnané. Patuh. Nah, menyerupai lah. Ah, menyerupai. Coba main dulu. Kéngkén, Bén? Cang gén lak nepuk enying. Oh, lak Ayu nepukan. Ci sing lak, Ci. Sing. Coba kéné lima enying muané. Ratu Betara. Ratu Betara, Madé Rai, Madé Rai. Adi kéto, adi. Kéngkén? Poléng. Yé, sing poléng. Apa? Ireng. Batis selem kadén cang nganggo kos kaki. Sing kos kaki. Apa tuh? Ah, busan traktor. Yén suud traktor tuh manjus malu meniman manjus nyén, kidang mai ke salon. Ah. Kuris malu bulu batis, eh. Kén orang bulu batis. Tuh, bulu batis. Yé, sing bulu batis. Tuh, gedé ya, Ibu, eh. Eh, Ibu. Ibu, eh. Tadi sing ngedék-ngedékan gitu. Kan patuh nak luh, yang nu lingsir, ibu petua. Nu lingsir petua, kéngkén maksud Rai, ya? Ya, metut ke otak, gitu maksudnya. Tuh, nak Rai, udah. Ah. Foto juga ibu, oh, dah, nak Rai, cén luo, eh. Cén nak istri, nak istri, gitu. Yé, anak luh. Apa luh tuh maton salak, nak kembal, eh? Kén orang maton salak? Hah? Sing maton salak. Apa? Asa suris. Apa, apa? Tapi cang jejeh nepuk ibu ané baju kuning. Adi jejeh, adi jejeh, kéto, senyum, senyum ibu, eh, jejeh orang, eh. Ah, senyumné nyak manis, botin cang jejeh. Adi, adi jejeh, jak botin. Kadén Rai luung, jeneng Rai, eh. Yé, yang kan langsing, Bu, nggih. Jegég, yén ibu tuh botin yang jejeh Rai. Eh, adi ya, adi kéngkén? Body A B C D. A B C D. A. Atas bawah cara dream. Kéto jegég ibu, ané kéto-kéto ba luung nawang. Ané kéto-kéto luung. Séhat adané, montok, seksi, bagus, to né demen-demen. Sing cara nyi pa? Kéngkén? Cara nak kuangan gizi. Biar greng, kuangan gedé gizi. Greng. Bang malu cang matur nah. Oh, matur. Iya, yén suba nyi man ngwalek dengan dibunuh buang memanten bunga nyi. Apa orang Yusan? Mantan. Bang, ayu matur. Matur, malu matur. Nah, ya, atur tanya punya, man. To nak kéto nah. Ya, oyong raga, dini oyong, dini oyong. Oh, dini. Kasih dulu aku perkenalkan diri sama penontonnya, gitu. Oh, memperkenalkan diri. Pang tawang, ada cang. Oh, pang tawang ada ayu, benar. Inggih, ida dané sareng sami. Anu kéto musikné. Musik sedih yang banget. Musik kéngkén pantasné. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ngiring cakupan tangané makakalih. Inggih, cakupan dumun tangané makakalih. Kéné, Ibu, oke, pas oke. Yang mau. Kéné, yo. Das nekep kuping. Ya, Ibu tuh tetap. Misi nekep-nekep kuping. Ada Bu, Bu kan gedeg nengah munyin yang. Ya, kan masih gedeg nengah munyin yang di dia. Bes hajat kéto nyelengking, né. Cakupan tangané makakalih. Yén seken tah ada watangné bisa hidup watangné. Cakupan tangané makakalih, cakupan tangané. Inggih, cakupan tangané makakalih dumun. Sampun sami niki cakupan tangané. Sampun. Inggih, yén sampun sami. Ngiring muspa puyung ngawit. Wéh, adi muspa puyung. Saja. Apa orang? Cakupan tangané nguncaran Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ini orang Om Santi-Santi itu. Ajan Kak Bledor katanya. Cenoran rai Kak Bledor. Tuh. Yé, bukan Kak Bledor itu. Nggih. Anak Agung Raka Sidan. Oh, Anak Agung Raka Sidan. Sidan, Sidan. Nas nugrah titiang atu nak lingsir. Bayarin aku SPP dong, Om. Eh, buang. Ya, aku suka sama om-om tau. Oh, suka sama om-om. Perkenalkan, wastan titiang Ayu Centil. Oh, Ayu Centil. Nama panggilan Ayu Centil. Nama panggilan Ayu Centil. Nama panjang? Nama panjang? Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil Sintliawati. Hé! Sentliawati. Jangan dipisahkan begitu namanya. Kéngkén? Harus cepat. Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Bungel ijo néné raga ngibur ngatur raya. Ada kuangen jero mangkun ni raga. Nak nama tuh nak pemberian orang tua. Ngujang Sentiliawati. Mémé aja nek takon. Setiawati, gitu kan luungan Sentilia. Apa? Apa? Setiawati. Setiawati. Heeh. Nah, kanggo nyi, kan? Kanggo nyi, kan? Sajan bas jorok melahatan. Adi jorok orang lain. Setiawati. Aku malu loh, dari tadi aku dilihat-liatin loh. Sama siapa? Itu sama belinya itu. Aku juga mau, Li. Wak muani, wak muani, ingat-ingat nah ragana, wak muani. Sing dadi ora moni-moni. Apa? Kira apa magantung batu daci besar. Iya, magantung. Kok guri? Aku mau ngerayu itu boleh nggak? Ah, yang itu dirayunin. Dirayunin, Mama, kan ditongi. Tuh, ada TV-TV itu apa adanya? Rayu. Ah, rayu. Beli sampunan nyongkok nggak mriki kurangnya. Ampura ngajak kurangnya. Wah, yes. Aduh, Ji, mau yes. Nah, ibu malu ngerayu, bejak sang sisane. Oh, gitu. Namanya sisa-sisa pada rai. Siapa namanya, Li? Milu masih ngorang Li. Adi. Adi, Adi ya tadi. Adi Cahyo Kumaro. Adi Ayu. Adi Ayu. Bapak yang gilo. Beli Adi. Aku mau jadi pacarmu, Beli Adi. Aku mau mengetik untuk kamu, boleh? Ada turun, ada turun. Aduh, nggak mau. Kayaknya nak rayu nanti ini lengah. Adi ini emosi. Iya, nak ngerayu tuh kene. Oh, pesu mabuang, né Madé Rai, pesu mabuang. Ya, nak ngerayu tuh harus kene. Gitu. Ada nak ngerayu libur. Ya. Beli Adi, Beli Adi. Aku Ah, Beli Adi. Nyaru nyi, nyaru nyi ngurin cang. Yang penting ba nyolek. Cang kan menjaga harkat martabat yang sebagai wanita. Oh, gitu. Harus jarak jauh dulu. Oh, harus jarak jauh dulu. Kalau dia sudah sampai jatuh hati, mara ya. Ah, mara ya. Coba dioyongin dulu keyboardnya. Dioyongin katanya keyboardnya dulu. Minyak baru dihidupin. Sing adané. Beli Adi. Beli Adi makipak. Iya, sini naik. Kang nyedang nandé. Demen tiangé tekén beli. Diastun liu adané bagusan, diapin liu adané lebihan. Tiang tetep cinta beli. Taktik besar Beli Adi, taktik besar. Dasar hatin tiangé suba jamak beli. Kéweh buin tiang lain hati. Diapin kadang beli salah tampi. Diastun kadang beli sakit hati. Tiang tetep cinta beli. Aduh, grogi, cang, grogi, cang. Nyén ada grogi? Ngalih kenyem manis cara beli, ngalih perhatian cara beli, ngalih ané nakal cara beli. Tiang kéweh. Buka siapé matatu bebas. Tiang nyerah ulian tiang cinta beli. Buka sampiné matusuk junguhné. Tiang nuwun ulian tiang cinta beli. Nyerah tekén beli, nuwun tekén beli, ulian kéweh ngalih ané cara Beli Adi. Ané kéto, Borai. Ané kéngkén? Ngaé cang penasaran. Oh, ngaé ayu penasaran. Cang sibuk magending. Heeh. Ya sibuk ngajeng. Nah, ngajeng. Au. Sada ngaba aqua kéné. Beli Adi, follow IG Ayu ya. Ayu Centil. Ah, ini Ayu Centil kalau ya. Sumendro. Ya lah, Sumendro. Sumendro dan ini. Sing. Iya, ya, anak dua masih ladang. Hah? Dua. Dua ladang? Ah. Lu belo kan? Iya, anak mula dua kayak anak ada, anak ramah ya. Ini modelnya dua tuh. Ada lemah lén, ada peteng lén. Ada lemah, eh? Iya, ada lemah nih. Ayu Lolo. Ada peteng nih? Ayu Lili. Sing Ayu kéto. Ada lemah nih nawang cang. Nyén? Ayu Lulu. Adi Lulu, ada di cicing. Eh, waktu ini kan mamamu kan manggil kamu Ayu Lulu, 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 gitu. Eh, lah manggil kuluk cang tuh lemah. Kuluknya Ayu masih ada kan? Ayu. Berarti patah orang ngajak keluar. Ah. Ayu, Ayu, Ayu. Ayu, Ayu, Ayu. Kéngkén carané ngerayu. Nah, coba rayu nih. Ya, yang sing yang ada ngerayu beli-beli itu. Nyén? Yang bekapok. Adi kapok? Yé, yang kapok ngelah tunangan berondong. Adi kapok? Kapok, man yang ngelah tunangan berondong, 3 bulan nak uli kerambitan. 3 bulan nak uli kerambitan. Ah, suud ya. Adi bisa suud ya, nak? Yé, agak-agak pas malam minggu. Hari Sabtu telepon yang ajak tunang ya. Oh, terus? Ada yang melali ke Puputan. Ke Puputan melali? Ngaba pesta setali. Setali. Uling jam 10 sampai jam 5 biangé jagung mipit ngamak. Nyi matre, nyi sing dadi nyi kéto. Yé, zaman sekarang harus matre nak kéweh, ya, kok ngalih gaé. Kéweh ngalih gaé. Oh, makanya jani yang ngomong aja Ayu, dong ngalih tunangan berondong-berondong. Sing dadi ngalih tunangan berondong. Ngalih tunangan ané tua-tua kalau bisa sing magigi bokné ubang. Adi dua nyi milih ni kéngkén masih. Yé, pang encolan agak sugih mendadak Ayu sugih. Adi bisa sing Yén cara jani ngalih Ayu Pang Lingsir. Oh. Ngundang banyak, ngundang ida dané ané wénten dini ring Banjar Selat. Man Ayu ngidih kamen, man Ayu ngidih kopi, man ngidih gula, man. Maksudné kéngkén, cang sing ngerti, maksudné kéngkén? Yén Ayu ngelah tunang panglingsir, ngelah tunangan tua. Benar. Encol Ayu sugih. Tuh, Bo, adi bisa encol sugih, maksudné kéngkén? Maksudné jani Ayu makerab kamih tekén panglingsir, tekén tunang Ayu. Man Ayu ngidih baas, man Ayu ngidih gula, di agat-agaté misi kopi, misi kado. Adi bisa kéto? Ngundang Ayu banjar. Adi bisa ngundang banjar? Yé, cara dini nak mula yén Ayu masangkapan makerab kamih ngundang Ayu banjar. Ah, benar. Teka banjaré man Ayu kopi, man Ayu jaja. Oh, benar. Yén tiga hari né Ayu bin man jaja man kopi. Yén maksud adi bisa tiga hari bin man jaja? Bin man jaja man kopi bin tiga hari né. Kéngkén maksud bae yo, bin lah ulang to ulang-ulang né. Yé, Ayu ané lenga. Ayu kan ngelah tunang. Ayu kan ngelah tunangan panglingsir. Aw. Ah, jani Ayu ngantén kén panglingsir kén tunang Ayu. Benar, betul. Ngundang Ayu banjar. Ngundang banjar. Teka jaja. Ah, teka jaja. Betul né, adi bisa teka bin jaja, kéngkén maksud rai ya? Mati lah lenga. Né mara ya. Ngelah mbok lengeh-lengehan kéné. Né luung nak, orén nak, adi. Mati ya, makané sama sawa besik. Ulian 49 dadi 50 kan lengkap. Dadi kéto né ilang beli adi bané. Ilang beli adi, alé beto beli adi. Beli adi. Lu, lu, lu. Oh. Jani kéné carané. Kéngkén? Ngalih jodoh jani. Oh, ngalih jodoh jani. Swadarman raga dadi apa dané, dadi pengayah. Dadi pengayah. Kan suba ragané. Bener. Jani raga kan sing ngelah jodoh. Sing ngelah tunangan né. Ngalih jani tunangan kéné serama-seremé jeneng nang jak jeneng. Carané jani, pang raga man tunangan bagus, pang raga man kena tunangan sugih. Jani mumpung ada dini pasiraman, hah? Ada dini biji ditu. Bener. Mai raga mataki-taki ditu raga kayeh masiram. Bener, mataki-taki malu masiram alih bunga, ijin bunga bawa pang jegég, pang minyit malu. Bener, yén kéto jalan dadaban ragan Ayuné. Dadaban jani nyén nawang man jodoh ditu, Mak. Bener. Mati rai, jalan jani jua dadaban. Titiang ngiring Ayu mamargan. Jani jua masiram. Apa ini? Dong ngujang ajak gelar sanga mai. Kan orang beli gelar sanga. Tuh, lebeng sibak, matah sibak. Coba kebedang kaman ci. Ha, malu. Coba buka kaman ci. Ha? Coba buka. Sing ya. Paling né matakon jak leluhurné. Ngujang ya matakon, Betara ngé jelék jak ya. Nyén jelék? Ya. Nyén orang sing jelék? Ci kadén ci ban ci luwuh. Miratu, adi jeg makaos kaki ci ngigel mai. Kal orang kaos kaki. Tuh. Yé, né sing kaos kaki nak mula batis kan selam lengah. Mai, seken gelar sanga. Kadén ci nelah pisagané. Maman ja jak ci ka Céko lané. Bo maan ajak ka Céko Maria nak mati pidan. Mati kéngkén? Bo maan ajak ka Céko Maria, kan mayah 24. Mara mayah 10, sing nyidang lunasin, mara puun tenga, uliang ajak kremasi bé. Kétang né mbok ya. Kaki lah pisaga. Jangan mau digituin, jangan dekat-dekat. Kaki ajak, pang bunyi cacat deh. Kaki ngelah pisagané uli di dén jalan. Uli ja danu, daun. Dén kayu. Dén kayu. Inan sugih né apa kadén? Yé, mula inan sugih, ha? Ngelah toko elektronik. Adi. Tahu jalan rumahné né. Adi kaki nawang. Di mana kabel gini sio? Kén kabel wat ada lama. Kabel. Hah? Né nyén ngelah bikul nang lab né. Sing bikul. Apa? Nying-nying. Ija ci maan nuduk modél kéné-kéné, nyo. Yang, yang, yang. Sini, Yang. Ah, aku dipanggil sayang. Né cek cara sampi ojo gamang, né geruduk dong dia isi kéné. Jangan dipanggil. Iya, nak, iya, nak romantis mula kita, Yang, Yang, langsung kéné, Yang, Yang. Yang guru. Adi yang guru munggah oleh cicang. Bes kéné jeneng nyi dok Ratu. Kéngkén? Katos ngelenteng. Telun lablab sing lebang-lebang nih. Kadén siapa? Kalau aku gimana? Kéné arané. Ya, ngaleng nih kéné-kéné tak bengerat kan jo imané. Iya. Iman kuat, Imron sing dadi ajak kita. Imron apa? Imron. Oh, tuh. Dot minawang Imron. Apa tuh? Dot minawang Imron. Apa tuh? Mengang bungut ini. Cici. Rayu nyul, rayu nyul. Rayu. Eh, saluk baju wéh. Saluk. Saluk baju wéh. Saluk baju di, saluk, saluk, saluk. Saluk, saluk, saluk. Yang dan ini. Ayo, cang nyaluk, cang nyaluk. Ayo. Opak kan kan mantan kan. Oke. Nyén mantan. Malu-malu dia kucing. Nyén mantan sih. Itu. Ah, iki manis kenang. Imén bunga, imén bunga. Tuh kéngkén maksudnya tuh. Ci sing bisa dah nyaluk. Cek ruwet ci dok ci eh. Ci kéngkén dong. Ayo, ayo. Ada uang beli di sayang, tak ada uang abang ditendang. Lagu nyén tuh. Beli berkorban untuk kamu sayang. Ah, masa sih? Rela berjuang tidak makan tidak minum asal kamu senang. Lagu nyén tuh. Hah? Lagu nyén tuh. Nyén dana tuh mau gending. Ané kéngkén lagu napi tuh? Adi komang sayang. Tuh, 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 tuh. Adi ya? Trauma. Iya, trauma. Adi trauma. Pidan cang ngelah lagu masih mau viral saja. Mau viral. Semut, semut. Itu lagu cang viral. Bukan ada yang cang iban cang menang. Kalah cek tuh pesu lagu. Beli komang sayang. Suud dan beli berjuang. Cang langsung sakit nasang. Oh, sakit langsung nas ya. Eh, bin kayak nama lagu. Oh, bin kayak ada lagu. Itu lagunya. Gung Ketut Rai nggih lagu. Itu kan. Beli sing ngidang sirep. Ap minggu cang sing pules-pules sih. Wah, minggu sing pules-pules. Adi siap. Bangké hidup sih siap. Siap bangké hidup. Né rayu, né rayu. Ada Jen. Né, né cenik. Né rayu. Jangan orang cenik. Ngawang-ngawang jangan orang cenik. Cenik sing tuh nak gedé song. Song apa ada gedé cai itu jorok kan. Coba tulis lima nih. Coba kena lima. Coba kena. Oh, gedé song. Masa gedé? Song lima nih, song lima nih. Nak lima nak cenik-cenik lantang benah gedé. Coba, coba kena. Ya, bagusin lah, ngeliat cewek cantik masa sing dirayu. Ah, masa sing dirayu-rayu ini nama? Mai duet cak kaki mi. Bisa duet? Iya. Ah, duet. Nawang duet, nawang duet. Apa duet? Ajak dua atau duet? Ajak telu, trio. Iya, ajak empat. Gebyugan. Iya, ajak lima. Ngaben asal. Wah, wah. Nah, duet, duet, lagi duet. Duet, duet, mai duet, gending kéné nya. Ané Jen. Gending Puja Trisandya. Ané Jen. Di Puja Trisandya, ini maksudnya rayu Puja Trisandya. Lagu Mama, iya nangan kuduk kaki lagu Mama. Nih, nih, nih. Mama Muit. Eh, adi Mama Muit. Mama Muit, Mama Muit. Ini lagu-lagu romantis. Gending kéné téh bisa. Né Jen. Ané kéné téh demen kakinya. Né kén. Aduh, beli guminé panes kati. Bawa makelo tuh. Beli, beli, kadék saja beli ngalih sundel. Eh, adi ngalih sundel cangkol. Mangku, mangku. Pesekan mujuk nang neno, cicing lemone. Orang itu itu. Mangku, mangku yasan ya lagu. Beli, beli, kadék saja beli jani single, single. Single. Single tuh sing. Satu, sing. No sing gaul lagu tuh. Lagu né cén gaul. Dini beli mengantosang. Tane teh. Tuh naik, yang itu naik dari tadi. Aduh, malu. Tondén dirayu bang orang malu polonnya. Jeg cara jelema ulet singat jet ni malu. Sing cara. Ayo. Liman nak bagus. Nyén bagus. Mecang liman kok. Eh, mana ci bagus? Nah, bagus, nah. Dini beli mengantosang, suba majanji ketemu di jalan ke umah dini, beli tusing bani kaliwat kalah reraman adine. Dirayu aku. Beli yen keneh-kenehan, luung asane ketemu di jalan. Bebas iraga maan mademenan, mamilih tongos di jejeh kenehe. Lega liang keneh beline. Siap belo bungut ci. Ci, benyah benci gending. Aduh, aduh, aduh. Kengken. Sida ja magending, memantra kan fales. Desne kita masih udah ngentut kenci fales gitu ya. Kita masih beli di keneh tiange. Dija jani raga malali. Yang kamilu kija keneh beli. Cek cara kija nama gau-gau ni kene dia. Wih, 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 wih. Ketua. Tolong. Kengken, kengken cine, nah, kengken nyet cine, ha? Wong semeng suah, wong mati semeng suah. Ya, alih cang pejati sik ya, cang bemo winten, Bu. Sing ada pejati, kawang muka juga, Dik. Lan jani ke Sanur. Kekadeng suba biasa. Lan jani ke Kuta. Ada apa tiang mengae gitu? Lan jani ke Selat. Kekadeng umah beline. Apa ngadi nawang di Selat nak mayadnya. Tuh, iya aja. Coba iya, Bang, Mas Saud. Cang ngomong jadi. Nah. Lan jani ke Sanur. Kekadeng umah, itu umah tuh orang. Jadi Sanur apa? Penginapan. Eh, ini penginapan. Yo, nak takon, yo, takon, eh. Lan jani ke Kuta. Aduh, beli bapak tiang mana itu? Lan jani ke Selat. Kemudian beli kemah. Apang nyai nawang tongose kuang bin ukur. Adi bisa orang beli kuangan bin ukur. Panjul, Bang, Pok, panjul, Bang. Ah, panjul. Lanjut. Bero, bero, bero. Kan ngoyong sih. Ten, ten, tinggal nak memantra, pang lu ganti nantang. Engken. Ini, Om Aditya Sia Param Jyoti Rakyat. Ida Betara nganggo headset di pemeracan gitu. Gua bingung nih ngahang mantra. Antara ci nyeloko apa mekengan tuh? Curhat. Om Aditya Sia Param Jyoti Rakyat Teja Namastute Seta Pakaja. Jak bisa stres Betara dengan mantra anjir. Yen bos yang bisa magending, tengil lem bungut teh, Bang, kaki jak magending. Gending apa tuh? Gending kene nya. Lagu-lagu romantis. Ah, gending apa nyi bisa? Aa Sidan bisa. Apa? Aa Sidan. Aa Sidan. Iya, sida lagu, lagu kene tuh. Lagu ane. Go ngaji Rhoma Irama. Isi sing go. Eh, mangku pales oyong itu. Tegul ceng nah, si Duri dasang. Bo orang do magending, awak sing bisa magending. Kalau gending kene nya, ah, gending. Tuh, bercarane marah, ada dangap-dangap apa? Ane ogor-ogor tuh. Ah, aduh, aku dia ogor-ogor. Ya, nek cang dia tadi dangap-dangap. Aduh, beli gumine panas gati. Nah, jen musik ale. Sing lemahne patene masih angkat. Yen masaput pas peluk melapat. Yen malaluk cacahe rebut buyut. Apa? Milih midehan ngae barang. Suba tawang letune galak-galak. Lo mesare macelana bawak-bawak. Bawak-bawak. Letu jani bungut Iya, yang latang ini, biar ini. Yang punya Jako teka. Oh, punya Jako tuh. Punya Jako. Énggal dé ganti, punyan Cepaka ganti. Tadi ganti. Nah, sing. Ci sing bisa, cang sama ci sing bisa. Nah, nah. Ulang. Makabar. Ci ulang gending. Yén dadi punyan Cepaka ané piye? Icang kal dadi tukang sensorné. Hidupang kruwéng, kruwéng, kruwéng. Odot ket bongkolné. Pluk, anyudang nasi duka. Yén tiang dadi punyan Cepaka ané piye? Om samam swaha, om mati samam swaha. Eh, pang-pang di kéné kan. Beli kal dadi dangap-dangapné. Kéngkén dangap-dangapné? Makabar nyelpek. Betawangé pun lain. Ini daya dangap pekel nih. Bang, maaf kan nyelpek. Jani kan ya bani, bi sing bani. Ada ya? Kurang milu nutup. Jani mara sing milu kurang. Peh, gerakan nih. Tepuk kaki jeneng kurang yo pecek pigal bae sing majalan kéné. Cara bébék pengkiwo. Jit kurang. Weh, terpaksanya tuh. Diet kurang ciurin nah diet. Apa seretné? Sunlight oleh nama semangan. Ada gitu. Ini level Sunlight kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandel. Oh ya gitu sih mati ada nih paling praktis. Apa? Yén dot kurang ci diet, banyak berat. Enam, enam. Ngamah bedikin meju kerengin. Dojak ada rasa meju ngentut kapa? Engké né dijo cangkem muni. Yén, yén, duwé. Eh, yén yo berbaris tuh nih, jak lu cara dunia itu. Kéngkén? Cara sing asik, bener no? Adi cara sing asik, baris, baris. Coba berbaris, berbaris. Asané sing asik, asané yén alih di jalané. Yén alih ayo cara di jalané. Cara di jalané. Kéné bemo. Bemo. Yén ini traffic light. Tuh ya tuh. Yén dia apa? Kain cicing. Tuh mara di jalané, tuh cara busan alih-alih saya cara di kamar mandi ya. Di kamar mandi, di kamar mandi. Cara kamar mandi ya. Né bak mandi. Bak mandi. Ah, né baju putih, né sabun. Sabun. Yén yo, Lén. Apa? Kloset. Mem, mem, merot. Merot, kan? Bisa masih adem nih ngacat. Iya. Kulit ni putihnya gede kan ke batu bulit nih. Yén di pangabénan serana anggon nunjel, yén kaki nak tua, nganggon naga banda. Naga banda. Yén né panjul mangku nganggon lembu putih. Lembu putih. Nyi nganggon saang. Yén né ané cenik kéné, do apa ke kremasi? Apa di bawah? Teflon nganggon lebeng. Mana jangan cenik, terus jangan aneh-aneh. Kadénci telur mata sapi. Men monto gedéné nunjel sing perlu ke sétra, jeg teflon nganggon lebeng. Nak nyén jak lu nenek sebenarnya. Nyén sujatiné ya, Liu. Hati beli nu jejeh. Ayu, ayu. Unduk beliné jani, ning ranayang beli buka kéné. Ngidih olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida. Ngobadin beli tulus saking manah suci. Nih, gua amah. Beli tiang nak demen. Tiang pin kéngkén ja beli, tiang untuk ja ajak beli, tiang sukserakin ragan beli. Nyi, sing magending, Nyi. Sing magending, Nyi. Nyi kejengak-kejengin kéto kan. Ceretai di telabah, ci gelindang, gelindang. Yén sing magending mulih mah. Dah kétoan, nah. Nak ia mai nak ajak kaki ngayah, kaki ngurin ia mai, apa kadén ci? Oh, kéto runguang to mau. Eh, nak kaki ngurin ia mai. Nah, dah to sanget nemu ia nah. Kaki nak tresna ngajak Nyi jak dadua. Ah, tresna. Nak anggon kaki sajan Nyi dini. Anggon apa? Iya, kéngkén nyén ngemang apa adané semeton dini Solo ané madan bagian konsumsi sing jago nyai ke canggaran kaki. Benar. Oh, gitu. Aja sangkalang yén dadi ban kaki, yén dadi ban selegeng raga ngayah. Selegeng ngayah. Selegeng raga ngayah. Ayahé atur uripé tunas, yén suba nyanteng ané madan ngayah, sinah nyikel nemu ané madan asil. Ida Betara nak nyak sing ngutang. Kalau Nyi harus ikhlas, jani Nyi ajak kaki masih apa adané, jani nak mayadnya dini, dah pernah ngelen-ngelen. Nah, nah, jangan ngelen. Apa, iya, apa swadarman raga dadi nak muani, apa swadarman raga dadi nak luh? Tuh, ané kalalih titiang ngajak ring kaki, jangan. Sangkalang do benong ngenang-ngenang, ngetap pelang, Nyi dadi nak luh. Sebagai emansipasi wanita, kedudukan Nyi ngajak kaki patuh. Oh, patuh sederajat gitu. Patuh sederajat ngajak nak muani, sangkalang belajar, belajar, dan belajar. Yén suba Nyi duang benang sinah Nyi kegugu ngajak anak. Ya. Dap dap bang dong dap dap bang mumpung déwa kari alit. Dadak bandong, dadak bandang Déwa kari alit, apa to maknané? Biin balik Nyi munyin kaki, gending, dah, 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 balik ni, biin. Oh, saya tadi balik. Uling cenik Nyi harus suba menabdabang ke ukur dah. Oh, gitu. Melajah uling cenik. Melajah ningkahang awak, darma patut gugonin. Melajah bena matingkah apa anggon dasar? Apa anggon dasar? Darma patut, darma laksana né luung sastra anggon dasar. Oh, sastra anggon dasar. Kalang raga ritatkala ngwangun né madan yadnya kagelaran antuk Sang Tapeni da ngawi-ngawi apa upa upakara. Hah? Pang sing liu raga ngaé upakara kala suksemané sing ada. Oh, gitu. Ada pati riati dula kaapen anak lacur. Nih dong, Déwa Ratu. Da sajan Nyi ngelah rasa iri ati apa buin dulag kén anak lacur, preceda Nyi janak sing ngelah. Benar. Ada bongan kapen awak lagu teka ucap ririh. Cakep. Da nitih tangkah raga suba apa buin ucapan ririh. Oh, sing dadi raga ngetik tangkah. Sing dadi, cara petapan padi semakin berisi semakin menunduk. Oh. Ada sumbung menyumbungin awak bisa. Tuh kan pepesan kaki ngajak nyai. Kéngkén tuh, Ki? Dadi nak luh, melah-melah raga ngaba ukudan. Kéngkén ja bendan pet radé Nyi kegugu nganten ke umah nak muani. Ditu Nyi uli anak sing ngajeng, ngajeng ben Nyi nak itu adalah suatu yadnya yang paling mulia. Iya. Dina lantasan cara jani, cara semeton dini pamekasé di Banjar Selat. Benar. Nak mangun jani anak kelingsir ané susing suba ada. Ulian pang dadi déwa yang pitara. Benar, benar, benar. Tuh perjalanan raga dadi manusia. Dadi manusia. Né madan ngaben ngwaliang né madan panca maha buta ané dadi apa ka apa bayu teja makejang mawali. Tuh, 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 jangan ngaben, eh. Tunggal kelawaning Ida Sang Hyang Siwa. Oh, pang mamesik ajak Sang Hyang Siwa. Tuh, pakadé sangkalang kéné jani. Kéngkén? Pokokné ayah-ayah Nyi kalidih kaki jani, tai kéto masih panjul. Mapan suba né madan kandungannya galah. Jani jalan masih pamit ngajak Ida Dané semeton dini pamekasé di Banjar Selat, nunas agung pangampura, mara bakal cauh mamunyi, pastika sampun ring sajeronan tontonané puniki nénten wénten tuntunan riantukan kawimudan titiangé banget lungsur agung pangampura. Titiang kaki. Titiang panjul. Titiang ai cetil. Titiang Désa Rai dan Kayu. Nglungsur mapamit puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi.